Suportahan an saindong paborito, poon pa kaidto. Bert de los Martires, Alkalde sa Kusina, The Best Sound Trip, Urulay Food Trip, Chica Doramax, asin iba pa. Alkalde sa Kusina, kompletos rekados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Ay, pasalamatan ko an samuyang admin officer, si Sheila. Ay, nag-ugma na kan pag ang katrabaho mo, pakalaog-laog mo pa lang sa opisina, offeran ka tulos ning rice coffee. Sir nga rice coffee. Anya ko, oro-aldaw na kami digdi nagra-rice coffee. Gabos na mga announcer, technician, empleyada, oro-aldaw yan, rice coffee. Salamat na lang sa nagsusupply ning rice coffee. Pirming purtang pagmati. Fuera kayan, di nagtitimpla na ako ning rice coffee. May pinagkaagpa sa plato. Sir, magpili ka na nga digdi, oh. Bahala ka na kung ano ang gusto mong isabay sa rice coffee. Aram mo kung ano ang nasa plato? Ito bagang puto lanson. Aram nindo ang puto lanson. Ito yan, garo ang pakagiriris, garo tagilid na rectangle. An puto baga, kadaklan bilog na may mga giisak ang tahaw. Ito bagang garo makintab na, makintab an ibabaw na garo mga trabisanyong rectangle ang pakagiris. Puto lanson lang apod kayan. Dai ko maaraman kung tama ako ay. Ta kan aki pa kami, o yan nga, puto lanson. Ito naman yang birilog na giisak ang tahaw, putong tabuko. Pakatapos igwa pa, may saro pa nga digding supot-supot siro. Ano man nyako yan? Liban nyako sa puto, igwa pang ibang pagkakan. Igwa pa nga, kang buksan ko na si supot, kuya ning pandikuko. Ay, nyako si mga pagkakan miyan kan kami mga aki pa. Pigiriwalan yan, lalong-lalo na kung yang bagang naglilibot ang paratinda na nasa bakol. Kaidto kayang panahon, ay ngunyan baga kaya pag nagbabakal ka ning tinapay, pamahawan sa aga, ngunyan na banggi, mabakal ka na dyan sa mga bakery sa sentro kan Naga, para yan sa aga. Tatakupan mo lang na maray na dai tangahon. Pero kaidtong kita mga aki pa, ang tinapay, pinagtitindahan kan mga paratinapay na may bakol o kaya karton. Napay, napay! Yan. Pag yaon nindo man sa hagyanan nindo, durulok ni kan mga aki. Tay, sako ngayang pandikuko, pandikuko ngaya sako, pandikuko. Paborito kan mga aki ang pandikuko. Nakanamit ako ngunyan ay. Puto saka pandikuko and rice coffee, kaya medyo basog kita. Garo nyako pagkakan ko kaini sa atiyan ki Raul, kabang maluto naman lang. Good morning! Ini ang Alkalde sa Kusina. Aldaw kita ngunyan nin Biyernes. Sabi kan, thank God it's a Friday. Nagirumduman ko na naman si kaugmahan pag high school. Pag Biyernes, ang pinakamaugma yan bandang alas 4 nin hapon na aldaw nin Biyernes. Ta mapurulian na pagkaaga may eskwela. Pag nag-eskwela kitang high school, ano? Nagigirumduman mo ang pinakamagayon aldaw, ang aldaw nin Biyernes. Ang pinakamagabat, Lunes na aga. Ano na ni? Limang aldaw pang bubunoon mo. Petsa kuyan ngunyan, petsa 13, Biyernes 13 ngunyan, kan bulan ni Agosto, Alkalde sa Kusina. Vas y vienes a tu antojo, dices que haces lo que quieres y yo no te digo nada. Llegas tarde y no reclamo, te amanece muy temprano, sin un beso y sin abrazo, yo no sé lo que te pasa. Por ahí ya se rumora que andas metiendo la cola en la cama de otra casa. No te alcanza para el gasto, pero sí muy perfumado, bien boleado y afeitado, muy de traje y de corbata. Ojalá y sepas lo que haces y de vivo no te pases, porque no me gustaría en tu cara yo burlarme y al olvido yo echarte con otra nueva cobija. Vas y vienes a tu antojo, dices que haces lo que quieres y yo no te digo nada. Llegas tarde y no reclamo, te amanece muy temprano. sin abrazo, yo no sé lo que te pasa. Por ahí ya se rumora que andas metiendo la cola en la cama de otra casa. No te alcanza para el gasto, pero sí muy perfumado, bien boleado y afeitado, muy de traje y de corbata. Ojalá y sepas lo que haces y de vivo no te pases, porque no me gustaría en tu cara yo burlarme y al olvido yo echarte con otra nueva cobija. Ojalá y sepas lo que haces y de vivo no te pases, porque no me gustaría en tu cara yo burlarme y al olvido yo echarte con otra nueva cobija. Pambira man ning parakantang ini, ah. Garo una mo itong singer sa Pastura. Na pag nagdadangadang na an Disyembre, nagruruluwasan na yan. Pastura niya sa Belen. An titulo kato, Chinga la Madre Inútil. Pambira niya akong titulo yan ay. Bueno, ang satuyang oras na 10 minutos antes mag-alas 11, ato dyan kang Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, sirmang kang orihinal na Master Square. Satyan an bareta ta, may headline sa lado international. Ini po da, may barko, ano, barko na cargo ship. Boot sabihon kang cargo ship, itong pwedeng karga niya ning mga ito bagang container. Ngunyan, ang mga nagdadara kani, mga tripulanteng Pilipino saka Chinese, ang registered sa Panama, ang nasabi ng barko. Dakulaon siya. Ngunyan, garo nagkaigwa ning oil leakage. Pagkaigwa ning oil leakage, ta garo nasulo, naputol si barko, napagduwa. Pero taragbangan man tulos si mga Pilipino saka sa mga Inchik na mga seaman, naisalbar, yaon na ngunyan garo nagpaparingalo duman sa Japan. Ta nangyari ni sa Sea of Japan, nakasaralbar man. Kaya kung baka niya ako igwa kita ni mga kababayan, nag-aaditan sa indang mga seaman, na mga esposo o aki, ay may naputol pala na barko duman sa Sea of Japan, kasubanggi, eksudma. Nakasaralbar man da, purulok-pulok na da, garo, ano, palibasa, aram mo naman yung mga seaman na yan. Igwa ni mga, kuyan, mga life crafts na itong mga barkong naglalataw na pag anong yung kaguluhan, tumaragbang lang yan kamo digdi sa barutong yang ini. Oh, ayan. Pero pambira, no? Yan, maputol ang baruto, ay, ang barko. Nanghunatan mga barko, mga pusog yan, nabatbat, ay nasulo lang da, naputol. Pakatapos ang bareta, binutong na niya pasiring sa Japan, ta irahayon. Paano klaseng naputol? Binutong pa. Na pag naputol ang barko, lubog na yan. Garo yan itong Titanic. Sa pelikula baga, mantang nalulubog, naputol, napagduwa si Titanic. Ang yan palang pressure kan tubig sa dagat, makusugon pa lang na marayan, kayang putulon ang batbat. Samantalang tubig sana man yan, ay di kang niya magsuba-suba kang pressure sa irarom niya kan dagat. Kayang barion niya kayan ang barko. Mantang iyan naglulubog niya, kayang niyang barion yan sa paagi nga kan pressure sa irarom kan tubig. Papa Bert, nagluluto ning malumok na natong sa taluhong na lutoan ang misis ko digdi sa Planza, San Fernando, Camarines Sur. Ang malumok na natong may bangot na bading turay na hali dyan sa Pasakaw, libre po an sungo samuya ta kadakul-dakul ning rikdag ning sanga digdi po sa Sitio Ilawod sa Planza, San Fernando. Yaon digdi tiripon ang mga paratinda ning ibos, nagdadarangog sa imo, mga parasingil sa STL, saka mga parahabal-habal, nag-iirisnak sinda ning biyon saka ibos digdi po sa tindahan mi. Kaya pirmi mo pong kumustahon ang mga taga digdi sa Sitio Ilawod, Planza, San Fernando, lalong-lalo na po an misis mo, dai mo man pigsambit, pati ang pangaran mo, dai mo pinagsambit. Nagluluto da sinda ning iyan bagang malumoko na latong ano. Pigluluto mo sa kuyan, sa taluhong, ang taluhong itong tulong gapo. Pakatapos, sige lang ukag-ukag, garo masiramon hilingon, ano. Yan bagang nahiling mo ang mga neighbor mong nagluluto sa taluhong, garo niya ako maugmahon ay, nagigirumduman ko kadto. An kataraid mi, pati kami, taluhong ang piglulutuan. Malaadon ta ang sungo libre. Lalong-lalo na duman sa mga lugar na badang na ang sungo libre, ano. Yan bagang mga sanga. Ay, digdi man sa Naga, masakit ang sungo. Kato ang sungo digdi, yan mga ipil-ipil, mga palumariya, pinagbabakal pa yan hali sa tinambak. Dai kamo matubod na ako ang pirating nasusugo kadto magluto. Ning mga sinapna sana man. Sa mga panira, dai pa man ko kaya tao magluto. Ay, bahala ka maghanap ning pangsungo. Kung mayo ka nang nabakal na sungo diyan, ay bahala ka. Ang urulay kato sa harong, bahala ka. Basta maggatong ka diyan, bahala ka kung saen ka makua ang panggatong. Nag-abot sa punto na kan mayo na kaming kaipuhan nang magruluto ta mabanggi na, kun dai niya ako kumadispone ning sungo, magkakagurutom an mga tugang ko. Malalapnitan pati ko. Eh, dai kamo matubod, pigsaro-saro ko nang pigtatanggal si lanob mi. Sa kusina mi kaya, igwang parte nga ang lanob mi, itong tabla, na medyo aralang na. Kung iinaan ko niya ako ning lanob mi, dai man nagay mariresist, ta nasa likuran man, dai man nakaatubang sa tinampo. Eh, pigtataga-kitkit ko na tong lanob, pangsungo. Kaya kadto man lang, kun hilingon mo an likod mi, baraak na. Sabi kan ama ko nakarisa, "Ano ngani yung lanob ta, ta baraak na ngani?" Siguro po niya ako mga ikos, pigpapararabnot yan ka mga ikos. Ay, bantayan ngaindo, baraak na ngani lanob ta. Dai niya aram, pigpaparakua ko na palang panungo, ta dai kami makakasapna kung mayong sungo. Kaya nakakaara, ano, yung mga yaon sa badang, yung mga nasa bukid, na kadakul-dakul kamong sungo, librido sana. Nahiling ko niyo diyan sa kuyan, sa Binanuanan Pequeño. Igwa ko diyan pinsan, ang pinsan ko diyan na mga Mendoza, si Villamor Mendoza. Minsan nagpasyar kami, nagluto ning sarong kawali na pansit. Pighiling ko ang pagpapalaad duman sa taluhong, sige sanang pamurot ning mga sanga duman sa palibot. Malaadon. Niya ako, "Di kamo nagbabakal LPG, di kamo nagbabakal gas." Ay, di ngaya. Kadakul nga digding kahoy. Libre, ano. Ayan ang maray na, iyo man yan ang advantage sa mga yaon sa bukid, libre ang panungo. Kung nalalaman ko lamang na ikaw ay salawahan, sana ay di ka na inibig at hindi na minahal. Masasaktan din ang iyong puso kapag ikaw ang nabigo. Higit sa aking kasawian ang iyong makakamtan. Luluha ka rin sa pag-ibig, giliw. Luluha ka rin higit pa sa akin. This song is from Robert's Hard to Find Music Library. Kahit mo ako iniwan, di ako nagdaramdam. Salamat na lang, aking hirang, sa iyong pagmamahal. Pipilitin kong iwasan ang landas ng iyong buhay. Pagkat Sapagkat dapat kang limutin. Tulad mong isang taksil. Luluha ka rin sa pag-ibig, giliw. Luluha ka rin. Kapag nag-iisa't kasama ang gitara, basta't dumarating ang kanta, awiting maaari ring kung may kasama, tambol mo ay butas na lata. Sabayan ng sipol ang bawat pasada, huminga ng malalim at sabay ang buga. Kapag buo na't handa na ang lahat, sabay-sabay ang pasok sa bagsak ng paa. Heto na, heto na, heto na. Dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, bidu-wa. Mahirap gumawa ng kantang makata, makulay na tugtugin at pananalita, at kapuna-puna na parang dambuhala, mga boses na nagpapababa. At meron din namang nagpapaboses bata, matataas ang tono at hininga mahaba. Binubulong sa hangin ang bawat salita, kapag naririnig mo ay nakakatuwa. Heto na, heto na, heto na. Hindi naman kailangan boses mo'y maganda, basta't may konting tonong madaling makanta. Kung medyo sintonado ay hayaan mo na. Ang nais lang ng tao ay ang konting saya. Ihanda ang tropa at tambol na lata. Kaskasin mo nang mabuti ang dalang gitara. Kapag buo na't handa na ang lahat, huminga ka ng malalim at narito na. Heto na, heto na, heto na. Gusto ko, okay ka. Ngunyan na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan saindong mga pangangaipo sa saindong harong. Kaya, mag-Master Square Shop Online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilion ang option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaodan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Kung ang hanap mo'y de-kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelcon Tire Trading. Redelcon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya, mapapa-wow ka talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelcon Tire Trading. Redelcon Tire Trading. Redelcon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelcon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches. 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vinzons Avenue, Lag-on, Daet, Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Daraga, Albay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Alam nyo ba na ang washing machine ay naimbento upang tulungan ang mga pirata na putol ang mga kamay at hindi makapaglaba? Fact. Sharp's full automatic washing machine cuts laundry time in half. Removes the smallest particles with its double-action dual filter. Built to last longer with its durable, rust-proof, non-metallic body. Sharp full automatic washing machine. Fact. Sharp, be original. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tutugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos rekados, mayo ka nang hahanapon. Broadcasting live from PBN Center, ini an OKFM Naga. Member KBP. Oras ngunyan, hatod sa kanabot kan Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, orihinal na Master Square, siring man ang Quick Save, CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Cibros, Stabilo Lending Corporation. Oras na ngunyan, 6 na minutos, makagibo po ang alas 11. Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Sa mga text messages, ang satuya palang number, 0919-431-5528, 0919-431-5528. Hello, Bert. Pinagpadaran ako kan pamangkin kong si Bekbek Perez Morales na gulay na natong, pero ang pigbangot, langka. Ay, langka, talangka. Alangan man natong bangutan mo ning langka. Talangka, ay, masiramon ano, pinagpapaimahinar ta. Aram mo daw ang masiram kayan, ano, pareho itong alang na natong o baga man itong labas. Basta bako lang itong makurasil. Maski medyo labas pa, nakaibanan ang paklang, ako, mas suno ko yan, na igwa ning talangka. Pero mas popular na maray itong kuyan na natong na alang na naglalana-lana. Masiramon daw maray, Papa Bert, nagdadangog man sinda sa OKFM poon subago pang aga, hali ni ki Maria Salvador, yan. Aram mo daw kita mga Pilipino, ano, pero ang saro sa kaiban tang kaugalian, ang magtaraohan kita ning panira. Ta siguro, igwa man baga kita ning mga paryentes, mga friends sa abroad. Aram ko, nag-aarantabay ngani ngunyan dyan sa Amerika, California, sa Middle East, sa Norway. Nag-aarantabay satuya. Oh, sa Melbourne, Melbourne, Australia. Good morning dyan ki Joby Dungca. Ay, yan, makakapagsabi. na kung bako mo man lang tugang o sadiring tawo o kabisto ang neighbor mo duman na kung bako man lang Pilipino, pero niya ako imposibleng ang kataid mong Amerikano magtuktok sa imo, "Hello, hello, Bert. Here, gulay, panira, sayo na to." Ay, garo mayo kaya na eh. Daing tarawan ning panira, bala ka kan buhay mo. Baka ngani pag nagtuktok ka pa sa ninda, dai ka man lang alokon magpangudto. Ay, magbakal ka man kan pagkakan mo. Samantalang kita mga Pilipino, pag nagluto ning panira, igwa ning kataid, maski ngani dai pa kabisto. Igwa kami katong bagong neighbor diyan sa Santa Cruz, mga taga Daet. Si Sereno ang apelyido, Sereno. Si Cha Telma, an agom si dating nasa LTO. Ay, pakalipat-lipat lang samuya, nagluto. Pakaluto-luto, maglipat, may dara tulos. Ay, matibay pati magluto, panira. Saindo na po ngayon eh. Di urulay kami. Sabi ko, "Bago ta pa sanang kataid sa Cha Telmang Sereno, dinaran tulos kita ning gulay, panira." Pirmi pati nagdadara. Kami man, di nagpapadara, ta, ay, sabi ta nang, grabe man po ang pagkatikapo. Mangani kaming panira, ano man itatao mi? Kaya kami, sige sanang resibi. Kaya maswerte da itong nagtatao, ta igwa kaning pangtao. Ito ang natatandaan kong bagong lipat, ba, siguro sign of friendship, pinadaran tulos kami ning panira. Ay, maray na ugali ng mga Pilipino, ng mga Bicolano. Yan nagtatarawan ning panira. Yan pati, kadaklan baga pag nagtao ka baga ning panira, pagbalik mo, igwa man po ngayon pigkaagdigdi, oh. O, halimbawa, nagtao ka ngayon duman ning gulay na natong sa platito. Pagbalik yan, may sarong patos nang inun-on na talimago. "Nay, kinaganan man po ning inun-on." "Ay, iyo. Ay, digyan na." O, di otro, sa aga, matao na naman nga kita. Langka naman ngaya. "Noy, dara daw ni sa balyo, langka." Pag-abot, tinao na si langka. Pagbalik, nailing mo, tagilid si platito. "Ano yan?" "Nay, mabagang pigkaag." "Oo. Garo, Nay, lugi kita, Nay. Nagtao lang kitang langka. Dai man nagkaag, hanghamag na yan." Ay, dai ka mag-anggot kayan. Natural yan, ta kuma naman ning panira. Ito palang pagtao mo ning gulay, nag-expect ka ning balos. An iba man baga kayan, dai mi na ngaya madipig og hugasan, tanganing maotro pa ngaya. Ano naman ngayon? Para sabon naman lang yan. Sasabunon lang. Sir, ma'am, problema kan COVID pandemic, Papa Bert, nin huli sa karma, good and bad, kwarta sobra-sobra saka mayong-mayo, asin kasalan ning kinaban, grabe na, sobra na, solamenteng salbasyon, pagkaherak nin Kagurangnan, pray and protocols pa more. Yan. Pangadyi ta po daning nangyayari ngunyan na COVID pandemic, ta garo kastigo na ngayan eh. Good morning, Papa Bert. I am an avid listener of your radio program, Alkalde sa Kusina. I enjoy listening to your music, especially old, old music. It brings me lots of memories. Since I learned how to read through Katon, I started to buy every issue of the song hits, kaya I sing along with every old music that you play. Sad to say that when this videoke came, I became dependent on it that I hardly know the song in full now. Kaya thank you for the old music you always play. I am 68 years old and I am very much delighted by your program, plus common recipes I can relate. Thank you. Hali ki Abby of Kusina Community, San Felipe, Naga City. Une tu voz a mi voz para gritar que triunfamos, que el mundo ya se cansó. Aquí seguimos los dos sin renunciar ni ocultarnos, porque ocultar nuestro amor era tapar con un dedo la luz inmensa del sol, negar la gracia de Dios, decir que lo blanco es negro. Amor, nada nos pudo separar. Luchamos contra toda incomprensión. Del cuento ya no hay nada que contar. Triunfamos por la fuerza del amor. Une tu voz a mi voz para gritar que vencimos. Y si es pecado el amor, que el cielo dé explicación, porque es mandato divino. Une tu voz a mi voz para gritar que triunfamos, que el mundo ya se cansó, aquí seguimos los dos, sin renunciar ni ocultarnos. Porque ocultar nuestro amor era tapar con un dedo la luz inmensa del sol, negar la gracia de Dios, decir que lo blanco es negro. Amor, nada nos pudo separar. Luchamos contra toda incomprensión. Del cuento ya no hay nada que contar. Triunfamos por la fuerza del amor. Une tu voz a mi voz para gritar que vencimos. Y si es pecado el amor, que el cielo dé explicación, porque es mandato divino. Bajando la ladera por el camino viene bailando, arrastra la sandalia, la polvareda va levantando, moviendo la cintura y las caderas como ninguna. Tiene la piel morena, sonrisa clara, color de luna. Tiene cosas de blanca, tiene cosas de negra, tiene cosas de india, bonita mezcla que da esta tierra. Baila, morena, baila, que tú lo bailas como ninguna, moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila, morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. Arrastra la sandalia, llévame en tu locura. Baila, morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. La noche es una niña que va pasando, que va creciendo. La música no para, sigue bailando, se va encendiendo. El sudor de su cuerpo le pone brillo a su piel canela. La blusa colorada, la madrugada y esa morena. Tiene cosas de blanca, tiene cosas de negra, tiene cosas de india, bonita mezcla que da esta tierra. Baila, morena, baila, que tú lo bailas como ninguna, moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila, morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. Arrastra la sandalia, llévame en tu locura. Baila, morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. Baila, morena, caderas, moviendo la cintura. Baila, morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. Arrastra la sandalia, llévame en tu locura. Baila, morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. Baila, morena, baila, que tú lo bailas como ninguna. Moviendo las caderas, moviendo la cintura. Baila, morena, baila, que tú lo bailas. I touch your lips and all at once the sparks go flying. Those devil lips that know so well the art of lying. And though I see the danger, still the flame grows higher. I know I must surrender to your kiss of fire. Just like a torch, you set the soul within me burning. I must go on along this road of no returning. And though it burns me and it turns me into ashes, my whole world crashes without your kiss of fire. I can't resist you. What good is there in trying? What good is there denying? You're all that I desire. Since first I kissed you, my heart was yours completely. If I'm a slave, then it's a slave I want to be. Don't pity me. Don't pity me. Give me your lips, the lips you only let me borrow. Love me tonight and let the devil take tomorrow. I know that I must have your kiss, although it dooms me, though it consumes me, your kiss of fire. I can't resist you. What good is there in trying? What good is there denying? You're all that I desire. Since first I kissed you, my heart was yours completely. If I'm a slave, then it's a slave I want to be. Don't pity me. Don't pity me. Give me your lips, the lips you only let me borrow. Love me tonight and let the devil take tomorrow. I know that I must have your kiss, although it dooms me, though it consumes me. Your kiss of Si Tony Arden sa saiyang Kiss of Fire, 21, makaagi po ang alas 11. Nagantabi din satuya si Engineer Luis Zamudio, sabi ni Hermanong Jim. Engineer Luis Zamudio, yaon yan sa Dimasalang. Siring man sa Libuton, nagantabi man din si Ami Agna. Yan. Uy, si Pading Kagawad Joseling Tuason, sabi niya, "Buenas dias, Padi. Muy bien, a la Castillano cantamos." O, yan, mga kanta dang mga Kastilaon, ano? Kaya, kumusta lang ki Pading Joseling Tuason na yaon dyan sa Panikwason? Igwa siya ning farm dyan. Papa Bert, ang panira ko, ginutaan na rabot kan baka, may siling kadikit, purtihon pong bagay na maray sa mainit na maluto. Patugtugan mo man kami ning Greenfields, nagantabay pirmi sa imo, Armor Security Bank, Naga. Yan, Security Bank sa Naga, garo Armor itong auto. Garo driver siya dyan. Maswerte ni, nagda-drive ning kwarta. Ano man kung tambakon ka man nganing kwartang piga-drive, bako man sa imo. Ano? Di bali itong tama lang sa pitaka, basta sadiri mo an kwarta. Igwa bagang suba tungkol sa kwarta. Kung minsan igwa kita ning mga kabisto sa satuyang komunidad. Iyan ngayang tawong iyan, naglalangoy na ngaya iyan sa swimming pool ning kwarta. Pero ngaya ni tawanan ka man lang 20 pesos ngaya kaiyan, di ka man lamang niya paipitan. Garo niya ako sarong opisyal daan ning barangay sa Naga. Urlay-ulay kaning mga para-jogging. Iyan ngaya kapitan ngaya ning sarong dakulang barangay sa Naga, pero ang pagkakuripot ngaya kaiyan, grabe. Na pag iyan ngaya, halimbawa, naglaog ngaya sa kapihan, katong may pang pandemya, pakatapos may nahiling na kabisto, matukaw ngaya yan, duman sa inutan na maray na di siya mahiling, ta baka ipalibre mo ngaya siya kan pigigop mong kape. Pero ngaya ang istorya ngaya kayan, pag nag-urulay na ngaya kamo kayan, ang istorya ngaya kayan, ay kami ngaya ni misis ma-travel ngaya sa London. Pakatapos ngaya London, mapa-Amerika ngaya kami ta maparetrato ngaya kami sa arog ngaya kaning lugar. Pakatapos kung ano-ano pa. Grabe, grabeng gastos. Itong pangmayaman talaga. Pero pag nasumpungan mo na sa kapihan, madulag na yan ta baka ipalibre saiya si kape. Kaya ang gibo ko man kayan pag nasusumpungan ko, nyako, ang mga kinape mo saka yang tinapay mo, ako na mabayad. Nangirit-ngirit pati. Nyako, talagang hamag na ini ay. Sarong swimming pool nang naglalangoy na nyako ni sa sarong swimming pool na kwarta, di man lang manao maski nyako 20 pesos. Papa Bert, ang panira, tama, ay, nabasa ko na. Ang mga puti, maski ice candy, dai ka sakupon, kanya-kanya sinda pag nagbabarakal. Yan. Ay, ang mga Amerikano da, ay, aram mo yan, mga Amerikano, di mo man yan mabasol. Yan ang sindang tinudan na talagang dai ka sasakupon. Bahala kang bumakal man sa imo. Garo praktikalan, may kwarta ka man, may kwarta man ko. Dai mo ko pakiarama, bakal ako, bumakal ka man sadiri mo. Pero pag nag-urulay kamong mapasakop ka, isasakop ka. Kaya baga, ang istorya kan mga Pilipino hali sa Amerika, duman nga, pag nagtuktok ka nga sa harong ninda, dai ka man nga sakupon sa pagkakan, ta dai kamo nag-urulay na sakop ka. Tama man. Samantalang ang mga Pilipino, naglaog ka nga sa harong ninda, bisita ka, ay digdi ka na nga magpangudto. Ultimong masap na yan, mapahabol, ay ta, sige na nga, ta magkakan kamo na nga, ta mapahabol na lang kami ning sinapna. Arog kayan na very hospitable ang mga Pilipino. Pero dai ta basulon an ibang lahi, ta iyo man yan ang kultura ninda. Ay, duman man, yan ang pagtubod man ninda, di bahala man sinda, basta kita, iba man satuya. Arog na kayan ang mga puti, narumduman ko pati si Ma'am na Linda Galang Oaklander. Iyan po dati yan maestra kang garo sa high school or college, garo sa UNC, kay itong mga 60s. Kaya lang sa tabang kato ni Bienvenido Santos, itong poet, ay nakapa-Amerika siya. Pag-abot siya sa Amerika, naagom siya ning Amerikano, nagin na siyang Oaklander. Ining si Ma'am na Linda Galang. Tugang yan kay itong aktor na si Fred Galang. Naging maestra sa UNC. Pirmi ko siyang kaulay sa Facebook. Ka-Facebook mi siya ni Arlene Bongat Barias, ining batch sa 74. Ay naggagabi da siya duman sa natad ninda. Garo naitulod niya lang da si Duot duman sa isog-isog lang kan kudal. Naglamuda tulos da si Amerikanang kataid. An duot mo ngaya? Igrarani mo na ngaya samuya. Kung sa Ingles na urulay, kataid mo ngaya sa harong, pwede man baga ngaya magsitar ka ngaya, please ngaya, di mo pagrani ta duot mo ngaya. Ay, nagmuda tulos da. Simbagon niya man da, ay, para lang yan nakaisog lang niya digdi. Pagkatapos sabi, iyo ngayan ang ibang ugali nga kan mga Amerikano, na imbis, bangong arog nga satuyang mga Pilipino, na maski masitar na, may paggalang pa. Ini ngaya, patabuga tulos ngaya. Ringis man nga kaniyo, hay. O, yan mga iba man talaga. Kaya, pero dai ta mababasol ta, yan ang tinudan man ninda. Sa iba pang mga nag-text, uy, si Banay-Banay, Banay-Banay family. Sana kahit may COVID, pasyar ka digdi sa uma, ta may nagpaparahinog na an langka, si Ching ini, saka si Rico, ano? Ching Barbosa, Banay-Banay. Maugmang pag-antabay na lang, nagluluto nin ginataan na malunggay na may bangot na inasal na tilapia. Si hubby niya daa, nag-birthday kasuodma. Ay, belated happy birthday sa imo, Rico. Rico Banay-Banay, dyan sa Carolina, Naga City. So I sing you to sleep after the loving with a song I just wrote yesterday. And I hope you can hear what the words and the music have to say. It's so hard to explain everything that I'm feeling face to face. I just seem to go dry. But I love you so much that the sound of your voice can bayanihan. Thanks for taking me on a one-way trip to the sun. And thanks for turning me into someone. So I sing you to sleep after the loving. I brush back the hair from your eyes, and the love on your face is so real that it makes me wanna cry. And I know that my song isn't saying anything new. Oh, but after the loving, I'm still in love with you. So I sing you to sleep. After the loving, I brush back the hair from your eyes, and the love on your face is so real that it makes me wanna cry. And I know that my song isn't saying anything new. Oh, but after the loving, I'm still in love with you. Yes, after the loving, I'm still in love with you. After the loving, I'm still in love with you. Diamonds are forever. They are all I need to please me. They can stimulate and tease me. They won't leave in the night. I've no fear that they might desert me. Diamonds are forever. Hold one up and then caress it. Touch it, stroke it, and undress it. I can see every part, nothing hides. ever stands on golden sands and watches the ships that go sailing somewhere beyond the sea. She's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'd go sailing. It's far beyond the star, it's near beyond the moon. I know beyond a doubt my heart will lead me there soon. We'll meet beyond the shore, we'll kiss just as before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing. I know beyond a doubt my heart will lead me there soon. We'll meet, I know we'll meet beyond the shore. We'll kiss just as before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I'll go sailing. No more sailing. So long sailing. Bye-bye. Sabi pala ni Engineer Samudio, nag-aagad ning sonata. Kaya lang garo kulang na kita sa oras, ni Julio Iglesias, Sin Excusas ni Rodeos. Sirma si Fraki Pelayo, pakabareta ko ni ki Fraki, kumusta ka na lang dyan sa Talisay, Arana? Si Jogol Velasco, birthday ni Malbe, an saiyang misis, birthday. Kasunma, belated happy birthday. Maski parpaano nag-text pa man kuta na nag-iimbitar, kaya lang, salamat na lang nyako, Jogol, dahil may pandemya, garo masakit magdayo-dayo, ano, masupog saindo. Pero nag-imbitar pa man siya para sa birthday ni misis niya na si Malbe Velasco. Good morning, Papa Bert. Paki-greet man, belated happy birthday si Nestor Regidor, taga Del Pilar, San Fernando. Uy, aram ko an Del Pilar, ano, sa sentro yan. Nestor Regidor, belated happy birthday. Pati na mga familia Felix, dyan sa Rizal, sa Rizal Street man, sa San Fernando. Kumusta na lang dyan? Good morning, Bert. Bati ko lang po ang Magnificent Seven. Please play any song. Magnificent Seven da. Good morning, Papa Bert. Nakantabay sa imo si Lando kan Bagakay, Tinambac. Ang panira ko digdi sa auto, ginutaan na santol, an pighalo lang, alang na dilis, yan. An dilis, ano, masiramon man pag pinag-uukoy. Kinukumusta ko man ang mga tano digdi samuya sa lugar Castillo, Group 3, sinda Victor Quiñones, Teofilo Pinanggang, Bobby Bironio, Angelito de la Cruz, Remy Piñaredondo, ang samuya pong chief, Rafael de la Cruz from Curcor, M from Castillo, Cabusao. Kumusta na dyan pamilya de la Cruz sa Castillo, Cabusao? Ay, haloy na kung di nakakapasyar dyan. Garo magayonon magpasyar dyan sa Castillo, Cabusao. Kung maray ang darakupan ning sira, yan, kadakul kang mababakal na pasalubong mo sa Naga, ano? Magayonon dyan magparpasyar sa sentro kang Castillo, Cabusao. Thanks for the Latin and bouncy beats. Napapabayle ako, exercise, cultural differences. Sabi kan nag-text satuya, Yan ang pagkakaiba kan mga Amerikano saka mga Pilipino. Dai kamo ginanakit. Ta yan ang inaapod na cultural differences. Bako na pag nagduman ka sa ibang nasyon, sigang agrangay mo. Para lang niya kung nagdigdi, nag-aranggot ngaya. Ay, di ka nang parinanakit. Cultural differences yan. Baka maginibo yan ugali ninda. Kaya pag kita baga nag-abroad o matrabaho sa ibang nasyon, igwa baga ning inaapod na orientation. Adalan nindo ang pag-uugali kan mga Arabo. Ta yan nga arog niya kani. Duman niya, una mo may dataw ng ugali na kan mabanggaan ka, ang rason, dirdigdi ka na kaya, nabanggaan ka lugod niya. O di sa inutil bagang rason, pero maka magiginibo. Cultural differences. More than the greatest love the world has known, this is the love I'll give to you alone. More than the simple words I try to say, I only live to love you more each day. More than you'll ever know, my arms long to hold you so. My life will be in your keeping, waking, sleeping, laughing, weeping. Longer than always is a long, long time, but far beyond forever, you'll be mine. I know I never lived before, and my heart is very sure no one else could love you more. I know I never lived before, and my heart is very sure no one else could love you more. Lonely am I, only my thoughts crowd the room. Why can't I cry? Time passes me by, the cold touch of dawn tells me so. Still, I can't cry. You promised to love me and vowed never to leave me alone with a broken heart. You treated our love like a game, tortured my mind with the pain that someday you'd go. Flames in the fire can't warm the chill of my room. Why can't I cry? Feel I wanna die. Just how much more can I take? Still, I can't cry. You promised to love me and As I write this letter, my heart's beating much too fast for my pen. Soon I'll be in your arms again. To think I'll be with you, to taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm longing for. But most of all, I just wanna hear that wonderful sound, I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I heard the sound, that wonderful sound. I need you, my love. Why ever did we part? I need reassuring. Those thoughts have been storing up in my mind. When I get home, what will I find? Will you still remember? And will your love be tender and strong? I've been away from you so long. So when I'm home, I just wanna hear that wonderful sound, I love you. It brings sweet music to my heart. It's been so long since I heard the sound, that wonderful sound. I need you, my love. Why ever did we part? My love, why ever did we part? Okay FM. Gusto ko, okay ka. In the University of Nueva Caceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities,